Muscles, aka JCVD, Belgium, oh, make some noise for us. Merci à VIP Belgium. J'ai fait un film. Et ça c'est très sérieux les caméras parce que c'est quelque chose qui me tient à cœur. Depuis que c'est pas grave. J'ai fait un film. C'est quelque chose qui me tient énormément à cœur et c'est la chose que j'ai pu donner depuis que j'étais enfant quand j'ai prié parce que mon père a dit que Dieu est un héros, donc j'ai cru mon père et j'ai prié avec. Et donc c'est la chose que j'ai demandé en premier, que j'ai reçu peut-être maintenant. La vie est belle. Bah oui. Non, peut-être. Non, peut-être. Comme disent les Belges. Les nuages, quand tu vas sur la mer du Nord, tu vois ces champs l'herbe, elle est verte. Ces arbres qui sont penchés à cause du vent du Nord. Et même Bruxelles, tu rentres dans ces petits restaurants. Stummeling, allez, fais pas ton histoire. Hein. Donc c'est vraiment la Belgique, quoi. Et puis tu descends du côté de Liège. Et la Belgique est complète. Et c'est embêtant que les Wallons et les Flamands se disputent. Comme disent les Belges. Vous n'êtes pas belge? Comment? Vous n'êtes pas belge? Je suis pro-belge. Une imposture? Non, une façon Un d'être. imposteur? Une façon d'être. Vous êtes français? Oui. Comédien? Un français de merde. Comédien un jour peut-être. Donc ne viens jamais à Cannes si tu n'as pas un film à présenter. Ça c'est une chose. La seconde chose, moi je suis venu à Cannes parce que je présente rien. Cannes, c'est un secret pour un acteur, enfin, qu'on m'a dit. Quand tu viens à Cannes, les acteurs ils ont besoin de beaucoup d'amour. Parce que tu sais, si je te donne beaucoup d'amour, et beaucoup de gens vont t'aimer, à toi, on s'habitue à cette énergie d'amour, ok? Alors, comme tu es habitué à cet amour, ce wanted, et tu viens à Cannes et tu n'as pas de produit à montrer, ce qui se passe, tu te sens mal. On est là pour Luxor, le champagne avec des paillettes d'or alimentaires. Et donc nous on est là pour montrer les feuilles d'or. Donc les paillettes, avant d'être des paillettes, c'est des feuilles d'or comme ceci. Qui sont battues et transformées en petites paillettes. Voilà. Ça se mange, c'est comestible, il n'y a pas de problème. C'est la paillette qui pétille. Exactement. Dans le champagne. On va quand même vous offrir quelques petits chocolats. Vous repartirez chez vous, vous les mangerez à votre aise quand vous voulez. Ils sont les chocolats. Ils sont en bas. Eh ben merci à la Belgique. Merci, je vous embrasse. Hein. Arrêtez de parler, hein. Je n'ai jamais fait autant de dialogue dans un film. Enfin que c'est vrai. dans un film. C'est un Kalinawa.